fall in the deep. And I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. Mierda, ese muelón lechero fue el único que se fue con el helicóptero. Calla mierda y mira cómo me curo con una música de machos. Pero qué gay. Oye Marcos, ¿y dónde chucha dejaste el helicóptero para irnos también? Ah, lo estrellé en la casa de tu vieja Nomo. Mierda. Ja ja ja, como lo cagas al Nomo Pomni. Oye Nomo, tranquilo. Que aquí está el helicóptero. No mierda. Me imagino que esa huevada se habrá quedado sin combustible. Pues sí, y dudo mucho que encontremos algo de combustible cerca. Oye, déjame subir papito a... Mierda, le pisaste la cabeza a mi novio, el colega... Que agradezca que le pisé la cabeza porque a ustedes se las cortaré esas mierda. Pero apunta bien o las pajeras guajadas. Mierda, me alzan el vestido estos chotos, no, por favor. Solo te quiero hacer masajito a... Y ustedes un poco de zas también. Araya, donde carajos hay armas que nosotros no tenemos, solo Marcos porque fue el que sobrevivió la anterior. Mi super sabrosura no necesita armas, solo mi pelada XD. Joder, ahora que me acuerdo habían varias armas en el helicóptero donde escapé, perdón por no avisar XD. Jajaja, y recién lo dices, pucha, ya le metieron más mano en la panocha a Millie y en la concha seca de Jesse. Armas, agarren. Perfecto. Y miren, esa Mili pendeja se fue sin agarrar nada, ahorita la violan por rusera. Pues eso no va a pasar porque acabo de matar un jockey violador de orejas con pistolita. De pura suerte a... Me duele la espalda, ya no. Una chupadita Por cierto, ¿a dónde nos vamos a dirigir si ya no tenemos manera de escapar del maldito tsunami que arrasó con todo? Tenemos que seguir yendo de techo en techo, no, mal abortado, con suerte encontraremos algo. Pero era necesario decirme mal abortado, hijo de fruta. Dame ese gnomo cara de feto, por culpa de esa bufona pomia recha, ahora mi hijo se masturba todos los días. Pues córtele la polla a su hijo, señora, y que no joda por jalársela con dibujitos. Mierda, casi me saco la chucha, pero un zombie amortiguó mi caída. Mierda, le rompiste toda la nuca a Roberto. Por cierto, esa música se llama Los Tonju, para los pendejos que siempre preguntan los chuche tu fruta madres. Sí, pero quien lo canta es alguien no binario. ¡No soy tu compañera, soy tu compañere! Mierda, ¿qué será de la compañere? Lo último que se supo es que se mostró calata a todo el mundo. Mierda, porque mencionan a la compañera calata, ahora no podré dejar de pensar en eso, que asco. Tamare, creo que vomitaré. A la mierda, pero qué asquerosa. Carajo, ya están asqueando a todos mis fans que miran este video por mí, pero tranquilos capullitos, que pondré a Connie de Circus Digital para despejar sus mentes de mierda. Oye, si Nomo eso me pone cachondo, creo que te voltearé. Mierda, ese vidrio estaba duro como mi tula. Hostia, aquí hay otro helicóptero, pero hecho mierda, y la Spitter pendeja. Con Spitter, vive con nosotros, Me voy a la mierda, fruta madre, me cago esa comer. A la mierda, Ahí ya saltamos por la ventana, y ese helicóptero, que mierda, seguro lo manejó un borracho. Puede ser, por eso amiguitos, si van a manejar no tomen, o serán como mi tío que me da duro todas las noches. ¿Cómo te quedaste colgada ahí?
Ya mierda, no se burlen, CPPs. Mierda, porque siempre tienes que decirnos chupagampis en cada video. Cierto, ni que fuéramos la mamá del gnomo, es así que la chupa y lo muerde. Ah, yo no me ando metiendo con nadie y me joden mierdas. Jajaja, tumbamos a la super sabrosura, colega. Y la super pasado a mierda. Ya nos están quemando, queremos agua. Si quieren agua, salten al mar que trajo el tsunami. Y gracias, Mili, por ayudar a la super sabrosura. De nada, linterna verde color humilde. Bueno, aquí estamos súper bien, que se termine la huevada que prendí, y avanzaremos por ahí subnormales. Vale, vale, además tenemos la lluvia a nuestro favor para apagar esa mierda. Pero esa lluvia es más falso que mi concha se acabó, o más falso que Marcos prendiendo directo casi todos los días. Pero si prendo, solo que a veces tengo que avanzar lo del canal XD. Oh, sí. Yo me la paso pensando en pene. No hay alguien por ahí que... Oye, sin pendejo de mierda, esa es mi canción, consíguete la tuya. Es que no se me ocurrió otra canción de Chotos XD. Bueno, acá hay unas escaleras, pero son de mentira, no se puede subir. Entonces es por aquí. Listo, ya abrí camino con mi hacha. Jajajaja, como voló esa huevada de Hunter XD. Urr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 
dijo que nos contactó en la anterior. Creo que sí es él, porque dijo que estaba atrapado por una grúa por la radio con Osito de Freddy. Pues que en paz descanse, al menos nos ayudó en algo. Y al parecer ese cuarto chico era su refugio, pero le hicieron mierda a la puerta y ahí lo violaron. Ya me llega al pincho ese hijo de fruta, activen la grúa de mierda. Ya no mo cara de traumado, pero hay algo que no me cuadra, porque el tipo que estaba aquí antes no activó la grúa. Yo creo que por eso. Ya no bajaré de aquí. Zombies, no se peleen por mí, que soy propiedad de mi tío violador. Huberto, vamos a ese cuarto chico como tu pene. Ahí voy, colega de mierda, y también llamé al tank. Mierda, es verdad, viene el tank. Que venga el amorfo hijo de fruta, que aquí lo quemamos hasta quedar como el puto de Zim. Y yo lo rellenaré con la metralleta de Rambo que me encontré aquí arriba, mojajaja. Esperen, ahí se va a tirar al fuego el baboso. Caras de mierdas, porque chucha me queman, y encima me reciben con balas hasta por el ano. En realidad tú te quemaste solo, el fuego estaba ahí ya. Ah, pero qué pendejo. Bueno, igual me violaré, me limpiaré la polla con el vestido de Mili, que me disparó mucho con la metralleta de Rambo. Sáquese a la verga. Muere, pucha, me gasté toda la arma pesada. Esta lluvia de mierda ni siquiera me apaga, Qué bueno, no les costó mucho acabar con ese deforme. Cuidado, mar, una polla mojada, listo, te salvé esas muelas. La grúa ya nos bajó un contenedor. Hijo de fruta. Hay un charger jalaganzo de mierda, muere a escopetazos. Mi brazo pajero no me dejaba subir. Estos mierderos ya me dejaron rojo, ahora me tendré que curar muy chocamente. Mi cabezona. Diablo, se ha escapado, tú no sabes la que ha armado, ten cuidado, yo lo digo por sí. Esa canción es más mierda que mi super sabrosura. No empujes con esas muelas. Qué buenas piernas blancas de la Ida Wong. Ya lo sé, Momo, no me pongas caliente. Oye, Mar, deberías aprovechar la lluvia para limpiar esas muelas amarillas. Lo haría, capullo, pero no tengo mi cepillo, ni mi pasta de dientes. Jajaja, y dime qué pasta dental usas para esa horrible dentadura. La de tu mamá. Mierda. ¿Para qué lo jodes, Nomo? Él siempre tiene algo para cagarte más. Arriba hay un puente, chicos. Tamare casi me jala como hace rato el fulón, y si me hacía soltar al Nomo se iba al agua XD. Me salvé el fulo. Aquí está el drogadicto de mierda. Bueno, al menos lo maté. Y baje el puto verde de Zim. Hay muchos zombies, cochinos, despejemos. Ya está, con mi magnum mueren de una bala. Vale, te levanto. Estoy borracha, prefiero un pene que un hacha. Hay que seguir por toda esta vía de tren a ver qué chucha encontramos. Aparte de trenes hecho mierda, ojalá haya un refugio. Sí, porque ya tenemos que estar bajo un techito calientitos, o nos dará neumonía. Y para mi peor, que ando en vestido che subida. Voy por el Nomo Choto Tomazás en los pezones. Mierda, no me digan que se cayó al agua. No, por suerte mi poto de pony es muy grande y evita que me caiga, pero estuve a punto de irme al agua con los peces gays. Ah, verdad, ahora recuerdo que ya una vez estuviste con ellos, Nomo XD. Sí, y jamás quiero volver, ya que te convierten en uno. Un pez gay, chicos, un jodido pez gay. Pipipipi, estoy llorando porque me la metió un morocho. Creo que ese fue Zim XD. Date prisa, muelón, que viene una horda cachonda. Ya llego con el Nomo Jeropa, no me vayan a jugar con la puerta, pero no me tires a los zombies, pendejo. Vamos, toca a mi Manuela. Toma zas en las tetas y carajo, no me disparen. Se meterá el refugio, muelón. Listo, mierda, y no te disparé para que veas. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este segundo capítulo de la campaña del tsunami, aunque de tsunami no tiene ni mierda, pero así le pusieron XD. Recuerda dejar tu suculento like, suscríbete si eres nuevo, y activa la campanita de notificaciones, y suscríbete a mi segundo canal, que ya llegaremos a los 10.000, por favor. También sígueme en el moradito, estoy haciendo directos por ahí casi todos los días, ven a pasar la chévere con nuestra comunidad, y de paso juega conmigo. Por último, sigue mi página de Face para estar al tanto de muchas cosas.
Y si juegas Fortnite, te agradecería si usaras mi código en la tienda, ya lo saben, código Muelitas en la tienda de Fortnite, y no olvides mandar tus dobles capturas a mi página de Face para colocarlos en los vídeos que suba de Fortnite. Gracias a los nuevos miembros y que renovaron, Leandro Cornejo de nivel Capullitos, el penúltimo nivel, tremendo apoyazo mi rey, ahora te daré a la mamá del nomo. Es la Set, Augusto Eche, y Andrés Woken, todos ellos de nivel nomitos, muchas gracias por su humildad señores. Y ya saben, nunca faltan toda la gente que es miembro del canal más suculento de todo Left 4 Dead XD. Nos vemos en la parte final, que por cierto es corto, así que no me tiren mierda por favor, que no tengo la culpa de que seamos tan rápidos en pasar campañas XD, no se la jalen, chau causitas. Diablo se ha escapado, tú no sabes la que ha armado, ten cuidado, yo no...